ma mamma mia che schifo ma non ci sto a creerlo ma non ci sto a creerlo ma non lo so ma non ci andrà a lasciare cosa ci sto a creerlo ma non ci sto a creerlo ma non c'è ma da dove Da dove vago Ma da dove Ah il wild Guarda cosa peccativo 3 wild Mamma mia Oh ma non mi senti risparmiutato No Perché ti ho pagato 5 lingotti Ah 5 lingotti Allora non c'è Dai ho scelto di guarirle E ti stavo dicendo Si provo un altro po' Ma mettimene a meno uno Cazzo Oh da Oh Quanto scendere Vasco Ma ora si ingastrava Non mi asca Oh Maronna De qua Vasco a giurico Oh Oh Mamma mia Si ingastrava Non gira male Eh ma non sta a girare male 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 dai metti lo metti lo metti lo ma che palle pago dai dai niente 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 io sono fede però che questo non va bene niente aspetta hai detto a me stacca hai detto a me stacca ma daccelo porco dio daccelo fra ma che è ma che cazzo ma non è possibile vai giù è impossibile oh ma che sei scemo ma che cazzo io non c'ho vomito vediamo da che scambio dai no, non è possibile non è possibile non è possibile no, non è possibile non è possibile mettimelo ma chi sei scemo su gioco mi do più di 700 euro via eccolo ma c'è non io fate slot tutto Mettimi in un cazzo di bonus No Mettimi in un cazzo Cazzo di bonus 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 Cazzo di bonus